күнүнэн күндү оҕону эбии үөрэхтээһин киинин үлэһиттэрэ уонна үөрэнээччилэрэ! Бүгүҥҥү кэрэ-бэлиэ күммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин Алексей Айталына Хотугу Хотугу Илиҥҥи федеральнай университетка юридическай институтка төрдүс курска логопед идэтигэр ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьабын. Көмүс далаһаҕа оҕо сыраатын студиятыгар ахсыс кылаастан дьарыктаммытым. Көмүс далаһа миэхэ элбэх доҕоттору, билиини-көрүүнү, кэрэ умнуллубат сыллары, күннэри бэлэхтээбитигэр барҕа махталбын тириэрдэбин. Уонна саамай улахан махталбын тириэрдиэм этэ Сидоров Карл Коновичка миигин дьоҕурбун сайыннарбытыгар уонна элбэх сири-дойдуну көрдөрбүтүгэр. Уонна баҕарыам этэ оҕо эбии үөрэхтээһин киинин үлэһиттэригэр өссө да куруук маннык сайда чэчирии тураргытыгар, үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, үс олохпутугар дьолу-соргуну.